Дорубек Расталы Министерство та доступная среда ден программы на кетинчу он бирсы лақтан үлелеттері. Бүгін күнгі буанал программанын мөлтіқтік көрер Дорубек Алданан қачықта жоңы туғыс лу бетерілдері. Бұтуынан Сейли Евгений Тайтонов. Тыхынчы 990 сыллаққа Кырычан Кысоғы Дарияны Кентева Алжархайдақ сол сақылғыр түәспіте. Дробиеті ұлханды кәчей бетін түмігер бір астар, қарағынан бастығы ғұрпалақ имбелитенске тахар бұттыра. Олық бұт сәйдің істеген айы Дария күрдік дробиелерінің қатшыстақ жоңы жүкускай құрат балығылығыр бары ұслуб етерілден ер. Біле баранерер, вот, холовыра бүгін поликлиника кәлбіппер өміріктік, конечно, үчей байы. Хәбләйтем барта хобра харамыл тоқ кәлләгәнә тохтын дәңне бәхә хая ва хабар түнчү байдык бәдәрә күрдерән хаян бирелер тонна брайл туга бар бит хуруга биге министр Михаил Егорович приказана бияга служба поддержки и сопровождения пациентов ген салагалы бута регистратура анна регистратор координатор ген бар ул кине килен Дорубия Харстаулы Министерствете доступная среда ден программаны 2011 сылга келер бите. Бехес нюмердях Джокускай дағы медицина кинигер бу программа чачичнен 2 сылын 43 мерт тот жоңанан чиптақ саңырар блокнот лейер. За одно 2 суток до проведения урографии нужно исключить из потребления свежие продукты и овощи. Выкурдук бу блокнот халабар медицинское исследование ларга хайтах белнини тугунан блокнот бу карбар исследование ларга хайтах белнинилер мантан уже кугахтар министер билектерин сөп. Мантахынан кураттағы оғыбалы хатыгар уантан тақсасыл кабинет охраны зрени уледир. Манна характары мөлттөк уанна патологиялағы оғылар сылан аргар бидде аппарат көметінен әмтеніне ағалар. Бұй үлі үйрі көбірін тоқтатырға итенне әмтеге көжістіғ. Евгений Тайтонов, Юрий Филиппов, Сақат Левинетті, Джокускай.